Turang si kelengi Tuhan, simenaken kebaktinta, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda igelari Minggu Septuagesima, si ertina pepitupuluhken. I bas minggu enda ibabai kita guna nginget masa-masa i ja Tuhan Yesus ngalaken percuban rikut erbage-bage kiniseran i bas Ia ngelai i bas doni enda. Siinget uga Jesus icubai Iblis i padang gurun. Jesus tetap menang i bas kerina percuban. E maka marilah kita muji ras mpebediaken Dibata i bas kebaktinta enda, maka kita pe ipengasupNa naluken kerina percuban i bas kegeluhenta. Mari dage asa bancina ras kerina kita tedis. Mari dage sibuka Kitab Ende-endenta i bas nomor 3, ibabai song leader ras organista. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si naluken kerina kuasa kegelapen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh guna ngalaken perbeben nggeluh. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa, erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Erpalasken Johanes 1 ayat 14. Erpalasken Kata Dibata enda mari sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 325, ibabai singer ras pemusikta. Berita kerna keleng ate Tuhan. Jesus enggo naluken kerina percuban guna ngkelini manusia i bas kuasa dosa nari. E maka gelah tetap kita i bas kemenangen Kristus, nina Tuhan, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu dingen asa gegehndu si lit." Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si ndai e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu." Kerna undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda ndai kap. Ipuji kami Kam, Tuhan, i bas kinigegenNdu ngalaken percuban. Kam me Dibata si meteruk ukur. La Kam ngukurken diriNdu saja, gelah kami terkelin. Sipuji Dibata erkiteken perbahanenNa, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 287, ibabai si ngeres organista. Pengakun diri kerna kinilangasupen ndalanken kegeluhen si mbaru. Turang ras senina, kenca siidah keleng ate Jesus i bas ngalaken percuban, marilah siorati pusuhta kerna kinigegenta i bas ngikutken Jesus. Paksa teneng sibenaken. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, nintalah i bas pusuhta sekalak-sekalak. Ngaku kami, o Tuhan, adi ipergermetken kami perdalanen geluh kami, megati kami la megenggeng dingen setia, bagi Kam megenggeng dingen setia i bas ngalaken percuban. Megati kami la ngasup erkorban guna kiniulin teman kami, bagi Kam erkorban guna kiniulin geluh kami. Ngaku kami, Tuhan, maka kami kalak perdosa, bagi biri-biri si enggo lalar. Bene kami i bas ngayaki sura-sura kami. Lanai min kami metunggung ngaloken keleng ateNdu. Alemilah kami, o Tuhan. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari, dingen pegegehi kita alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 190. Padan Dibata guna ndalani kegeluhen si mbaru. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap, la pedas Ia merawa, Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenta, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Peridilah bandu maka kam bersih. Ngadikenlah erbahan kejahaten i adep-adepenKu. Olanai bahan si la mehuli, tapi erlajarlah erbahan si bujur. IperidinaNa kita maka bersih bagi salju, aminna gia erkiteken dosanta kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi mbentar bagi kapas. Sipuji Tuhan i bas pergegeh si enggo iberekenNa man banta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 269. Gundari seh me paksana kita ngogeken kerna Kata Dibata si pemena, si nibuat i bas padan si ndekah erpalasken Masmur 111, ayat 1 seh ku ayat 10. Erpalasken Masmur 111 ayat 1 seh ku ayat 10, si enda kari siogeken secara responsoria. Masmur 111 ayat 1 seh ku ayat 10, bagenda nina Kata Tuhan. Pujilah Tuhan, pujilah Tuhan. Alu bulat ukur kukataken bujur man Tuhan, i tengah-tengah kalak bujur, ras i bas perpulungenna. Andiko belinna perkara-perkara si ibahan Tuhan. Kerina kalak si meriah iakapna rasa merincuh ngantusisa. Kerina si ilakokenna mulia dingen terpuji, kinibujurenna tetap rasa lalap. La ipediat Tuhan kita lupa perbahanenna si mejin, Ia si perkeleng dingen perkuah. IberekenNa rejeki man kalak si erkemalangen man baNa, dingen la pernah lupa perpadanenNa. Enggo icidahkenNa kuasaNa man bangsaNa, alu mereken taneh bangsa-bangsa man bana. I bas kerina perbahanenNa Ia tetap dingen bujur, kerina perentahNa tetap nteguh. Undang-undangNa tetap tahan rasa lalap, ibereken alu bujur, alu kebenaren. IpulahiNa bangsaNa, jenari ibahanNa perpadanen si tetap rasa, badia dingen medolat me tuhu-tuhu Dibata. Bena-bena kepentaren e me erkemalangen man Tuhan, man kalak si erkemalangen man baNa, iberekenNa kap pemeteh si mehuli. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Kekelengen Tuhan, seh masana kita ndengkehken Kata Dibata, e maka mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah iberena kita kepentaren i bas ngantusi KataNa. Ertoto kita. Kataken kami bujur bandu Tuhan, meriah ukur kami, wari Minggu si badia enda berendu ka kami jumpa ras Kam alu erbage-bage cara, gelah kal banci igejap kami keleng atendu, si jadi gegeh ras kengasupen kami ndalani kegeluhen kami si dem alu perbeben. E maka Bapa mindo kami, ngerana Kam man kami Tuhan, ibaba kami pusuh kami ku adepenNdu si badia, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Meriah ukur kami banci jumpa ras kam lewat berbagai cara si ibereken Tuhan, janah wari enda secara khusus kita masuk ku Minggu Septuagesima, i ja Tuhan enggo mulai ngenanami kiniseran i bas Ia nehken keleng ateNa man doni enda. Enda jadi menarik bahwa kalak si erkeleng ate pe ngenanami kiniseran, janah sekaligus jadi kesempatan man banta uga kita akan melihat apakah sebenarnya kekuatan di dalam jumpa ras persoalan. Kai nge enda gegeh adi kita ngalaken perbeben. Tentu enda me fokus perhatianta wari enda, sebab i bas masa-masa Covid enda melala perbebenta. Janah guna sada e, mari ras kita ngoge Pustaka Si Badia si jadi palas renungenta i bas minggu enda, ibuat bas Kitab Lukas, bindu 4 ayat 31 seh kari ku 37. Lukas bindu 4 ayat 31 seh 37, iogeken kami kata Tuhan bagenda nina. Sekalak setanen. Jenari ngincuah Jesus ku Kapernaum, e me sada kuta i Galilea. I bas wari-wari Sabat ngajar Ia man kalak si nterem. Mamang ate kalak megi pengajarNa, sebab Ia ngajar alu kuasa. I bas Rumah Pertoton e lit sekalak setanen. Serko ia alu megang sorana nina, "Oh, man kadendu kin kami, o Jesus kalak Nazaret? Reh Kam gelah meneken kami? Kueteh nge ise Kam. Kam me si Badia si reh i bas Dibata nari." Isergangi Jesus setan ndai nina, "Sinik! Ndaratlah i bas ia nari." E maka idampes-dampesken setan e kula si setanen e i lebe-lebe jelma si nterem, jenari ndarat setan e i bas ia nari alu la nakiti ia. Kerina kalak kemamangen janah sisungkun-sungkunen ia nina, "Kata-kata si kuga nge enda ndia? Erdolat dingen erkuasa Ia merentahken setan-setan e, janah setan-setan e pe ndarat." E maka berita kerna Jesus mbar ku belang-belang daerah e. Kekelengen Tuhan, kuakap kita pe rata-rata lit perbebenta, lit nge kerina pergumulenta. Kadang-kadang pergumulen e banci erkiteken situasi lingkungan si la terkendaliken kita. Umumna kal labo kap terkendaliken kita situasi kegeluhen enda. Bagi Covid atau dan sebagainya. Ya, lo padah lebe doni enda banta pe mon lo terkendaliken kita. E maka wajar nge lit perbeben bas doni enda sebab kita sekalak. La erkuasa, la megegeh, kita ini cukup terbatas, janah doni enda la pernah ersentabi man banta adi atena maba persoalen. Labo adi ate doni enda kita ersikap tah lang dan sebagainya, erkiniteken tah lang, doni enda tetap lit pergumulen. Janah pergumulen e kadang-kadang banci ka tercipta erkiteken dirinta sendiri, karena dirinta sendiri yang, apa ya, memiliki kebiasaan, pola-pola berpikir tertentu itu menjadi benturan dirinta sendiri ras perubahan-perubahan si lit. Banci jadi labo ban doni enda jahat, tapi erkiteken ketidaksiapan mentalta untuk melihat perubahan, sehingga antara perubahan doni ras dirinta yang terbatas enda terjadi benturan. Jadi labo kerina persoalen erkiteken doni enda cilaka, labo ban jahatna doni enda, tapi mungkin perban kita, manusia-manusia si terbatas dan tidak bisa memahami proses-proses perubahan. E pe banci jadi. E maka persoalen enda melala nge dalanna reh, banci ban doni enda deba memang ya makin lama makin buruk, tapi banci jadi erkiteken mentalta membuat kita menatap apapun jadi sumber persoalan, bage kira-kira. Beda ras kondisi si bas percakapenta sekalenda, kita erlajar arah dua teks. Yesus pe ngalaken persoalen, janah teks pertama jadi bahan ogen pertamata ndai, pemasmur si ngalaken persoalen. Kita lihat bagaimana dua pribadi enda, sada Tuhanta, sada Raja Daud, menang dalam pergumulan. Pertama lebe, bahan ogenta enda, adi sibaca kari pasal sebelumna, bahwa Yesus baru saja dicobai oleh iblis i padang gurun, 40 hari berpuasa i padang gurun. Kenca sade, mulai me nge Yesus ngajar, pengajaren Yesus pe itulak kalak ke Nazaret. E maka berikutna, Jesus pe icubai setan ka arah jelma si la nandai Jesus. Luar biasa, ketika Yesus memulai pelayanenna, pergumulan itu bertubi-tubi datang, ibahan si iblis, jenari pe reh. Subuk arah kebutuhan Yesus secara kemanusiaan, mulai makanan, harga diri, power dan kuasa, kerina e iuji, e maka enca lepas sade iuji ka Yesus melalui penolakan orang banyak. Enda sekalenda iuji ka Yesus melalui jelma si setanen. Bage me kira-kira ya, iblis enda jago kal naruhken segudang persoalan untuk menteror kinitekenta. Kuakap tah kam pe banci kari, ih, gua maka ncara si Yesus enda maka enggo mbue persoalen ateta. Labo ncara si Yesus maka mbue persoalen. Ertina iblis e la kin ngadi-ngadi nguji kita, apakah kita erkiniteken Yesus atau tidak, ya gelarna pe iblis. Iblis la kin pernah, jadi lebih konsisten kadang-kadang iblis enda erdahin asangken kita si enggo erkiniteken. Kita kadang man si erkiniteken enda siakap, ya, adi enggo aku melasken Tuhan, adi enggo aku ertoto me aman ateta. Bukan. Iblis jauh lebih konsisten, mau ertoto, mau tidak, erkiniteken atau tidak, enggo peridiken ngawanken tah lenga, iblis konsisten. Karena kam adalah target nomor satu untuk dihilangkan dari permukaan bumi atau dari daftar nama anak-anak Dibata. Maka la lit waktu untuk berlengah, seh maka Yesus pe tidak pernah ada ruang kosong dihajar oleh iblis enda. Pertanyaan kita sekarang, lalu bagaimana Tuhan? Kita lihat dalam teks enda. Teks enda siidah kal bahwa iblis itu juga hadir i rumah pertoton. Sebab teks enda sanga Yesus ngajar i rumah pertoton nge. Sanga ia ngajar nge je lit je jelma irasuki setan, oke. Jadi mehebat ka nge iblis enda ku ja Yesus, incarna terus. Arah jelma si hadir bas gereja ndai ka nge masukina. Jadi ula atendu mamang, nande bapa turang senina, uga maka bas gereja ndai lit usur kalak lat-lat nindu, i je kin pe nterem nge kade-kade tah ndai, sebab ia hadir dari segala penjuru. Banci jadi bas sektorndu pe melala, banci kari lit je. Maka memang menganggap bahwa dunia ini clear dari kuasa gelap atau dunia ini clear dari setan tidak pernah dijanjikan oleh Alkitab. Labo pernah kataken Alkitab, ingan-ingan si pernah ihadiri Yesus bersih dari dunia setan, tidak pernah. Bahkan ingan Yesus ermeditasi pe dem je setan. Dung Yesus meditasi, erpuasa, masuk ia ku gereja, je pe lit setan. I ja ia ngajar, je lit setan. Gelah ula kari bayangkenndu, ih, enggo pe ita gereja lit lalap je perpulungen setanen nindu, bage kin. Jadi, menganggap bahwa gereja bersih dari si beba gede adalah mindset yang salah. Yang benar adalah orang Kristen yang hidup bersama Yesus tidak akan pernah talu di mana pun. Bage saja persoalanna. Ula kencang i gereja atau di luar sana. Kekelengen Tuhan, bas kesempatan enda Yesus isaksikan oleh Lukas, ia ngajar alu kuasa. Kenapa? Karena Yesus itu adalah firman Tuhan yang jadi daging. Artinya ia adalah Allah sendiri. Adi siperdeteken dalam Perjanjian Lama, Kejadin bindu 1 ayat 1 seh kari ku Kejadin bindu 2, isaksiken sangat jelas bahwa ketika Tuhan berfirman, adi ngerana Dibata, kai pe belaskenna jadi. Kenapa? Karena man banta perpulungen mungkin erkiteken la kam kerina studi teologi, arti firman dalam Perjanjian Lama itu bukan kata-kata. Firman itu adalah Allah sendiri yang Dia peragakan dalam kata dan tindakan. E maka firman bukan kata-kata. Kita nge kalak Karo enda mbaca firman Tuhan sianggap mbaca tulisan atau kata-kata, bukan. Salah total. Adi bas tradisi Alkitab, firman itu berarti Allah sendiri yang berbicara. Artinya kepribadian Tuhan itu sendirilah firman itu, dan firman itu adalah tindakan Allah sendiri. E kap maka adi nina Dibata bagenda, "Jadilah terang," nina, labo Ia ngerana saja. Karakter dan power Tuhan itu sedang bergerak menjadikan terang, menjadikan gelap, bage. Jadi labo ranan. Kita kan membayangkan bahwa firman Tuhan itu ucapan. E kap maka ucapanta, akhirnya kita sendiri pe banci kecewa karena ucapan kita tidak menjadi apa-apa. La seri, mbue pe kita ngerana la lit bobotna. Kenapa? Karena ucapan kita kan koleksi kata. Omongan kita ini kan koleksi pilihan kata-kata begitu ya. Kata-kata itu secara ilmu linguistik itu kan hanya perwakilan pengalaman-pengalaman yang erkiteken bage pengalamanta kalak Karo, kita beri dia simbol dalam kata-kata, umpamana ya sikataken enda umpamana juma, oke. Jadi erkiteken lit je juma, eng maka kita akhirnya memiliki kata-kata untuk juma, oke. Adi Tuhan bukan karena ada alam baru Dia berkata, kata-katanya itulah yang bekerja menciptakan alam, bage. Pana lit je jelma telu mungkin, perban ia lit je telu, kita ngerana siban bedana sada, dua, telu, bage. Jadi enca lit maka kita ngerana. Adi Tuhan, Ia ngerana erbanca lit, bage. Kenapa? Karena firman Tuhan itu adalah dirinya yang bekerja. Firman Tuhan itu adalah Allah sendiri yang muncul dalam bentuk kuasa yang bekerja. E maka adi Tuhan menghardik setan, labo Ia ngerana. Kepribadian Tuhan bertarung dengan setan. E kap maka melala kita perpulungen notoken kalak seluk lo ndarat-ndarat, sebab kita nyontek kata-kata. Tuhan bukan nyontek powerna ndarat, dirina si erdahin e. Dirinya yang bertarung dengan setan itu. E kap maka lo asa lit je kalak seteluk si bacaken Alkitab nggerbul begu ndai. Sebab Tuhan ketika Dia menghardik setan, dalam terminologi Junani, itu bukan Tuhan ngomong, tapi dirina yang sedang berperang dengan setan ini. Karena firman adalah Allah yang menjadi daging. Jadi ketika Tuhan berfirman, di situ ada Allah yang bertarung melawan setan. E maka kekelengen ni Tuhan, Iblis labo mbiar man ranan. Iblis mbiar man jelma si ersada ras Kristus. Karena orang yang percaya dalam Kristus, ada Kristus dalam dirinya yang bertarung melawan setan. Bage. E kap maka bicara lit kalak seluk bage, si pilih pe teks, ikut-ikut begu e kang pe, ikut-ikutna. Rende pe kita baca ikut-ikutna, pernah lit pengalamanndu Simpang Ujung Aji enda totokenndu kalak seluk, rende kam, rende ka si seluk ndai maka tahndu. Engkai? Karena jangan-jangan kita hanya milih nomor enden-enden. Kita milih syair. Yang ditakutkan setan itu Tuhan yang berdiam dalam diri kita, bukan syair yang kita kutip-kutip. Sebab si ibiari setan adalah Tuhan. E kap maka ndarat ko nina Tuhan, itu yang sedang keluar itu bukan omongan Tuhan, tapi Tuhan yang bertarung dengan si iblis. E maka menarik enda man banta perpulungen, adi lit pagi kam notoken tah kailah gia, si pertama lebe, ertoto kita, nggeluhlah kam ersada ras Tuhan, bukan mengkopi teks-teks tertentu. Iblis la mbiar ngenen teks. Sebab Iblis enda teks salkapai ape pe angkana. Bahkan jatuhken manusia i bas kitab Kejadin pasal 3, ipake Iblis nge teks pe. Lo kin nina Dibata, kerina buah peken enda la banci ipanndu buahna. Berarti tah Iblis ka nge teks. Enda pe tahna ka nge. Man kadendu kami Yesus, kam ka Anak Dibata si badia. Nina, teksa. E maka Iblis enda pe jago ayat-ayat kang. E maka ula kari banta siakap perpulungen GBKP mantap, adi sieteh membaca ayat-ayat ya, ula kari are rehna anaknda. Sa anaknda pe beluh kang, si bage, tapi dia tidak mampu memperagakannya. Memperagakan firman itu, Tuhan itulah bukti apakah kita memang ada dalam firman dan ada di dalam Allah. Caku nenenda, luar biasa ya. Tuhan e ngajar alu kuasa. Agak sulit enda memahami dalam bahasa Karo, karena seolah-olah ata Yesus e pengkhotbah keren, bukan. Yesus itu mengajar karena yang dia ajarkan itu adalah dirinya, apa yang dia praktekkan, dirinya kap firman e. Dia mengajar melalui totalitas dirina. Jadi la berbeda kai si ibelasken Yesus ras kai si iperagakenna. Seh maka powerful sekali, kuat sekali karena kombinasi antara kepribadianna ras apa yang dia ucapkan bagi orang lain. Dan itu membuat orang menjadi bingung. Ih, luar biasa kap Yesus e ngajar nina, sebab berarti melala tupung e kalak mantap ngajar tapi tidak pernah terperagakan. Itulah yang disebut powerful, double antara apa yang dia ucapkan dengan apa yang dia kerjakan. Jangan-jangan kenapa melala pelayanan-pelayananta gundari, subuk i bas gereja ras masyarakat, antara kita orang tua ku anak, kenapa ajarenta la masin? Mungkin di sinilah kita perlu berefleksi. Apakah yang kita ucapkan adalah kepribadian kita, atau kita hanya mengutip kata-kata mutiara, si buat ka, apa, ceramah Mario Teguh, keren memang, tapi itu bukan kita, bage. Si baca ka buku, melala mindset-ta, melala umpamana kombinasi pemetehta, tapi itu bukan kita, bage. Melala memang buku banci si baca, tapi itu bukan kita. Adi si cek enda, yang dikerjakan Yesus itu, yang menghardik setan itu bukan kumpulan kata-kata mutiara. Bukan kumpulan teks-teks Alkitab yang selama ini dianggap ayat emas sebagai alat pengusir setan. Yang diperagakan oleh Yesus adalah dirinya yang bertarung dengan setan. E maka, enda jadi refleksi si cukup man banta. Gereja yang hidup dalam Kristus, dalam firman Tuhan, itu adalah gereja yang memperagakan seperti Kristus memperagakan dirinya sebagai Allah. Orang yang hidup dalam Kristus adalah orang yang bertindak di dalam Kristus. Jadi bukan orang yang mengutip-ngutip koleksi kumpulan-kumpulan kata-kata Kristus. Semakin sering kita ngutip-ngutip kata-kata Alkitab adi la si peragaken, reh la mehangkai na bai gue nganan kita, sak ngutah na ita perbual. Anak enda ahli ngutip, tena. Tukang kutip ka anak enda, tena. La mbiar ia, jago nia asangken kita si tukang kutip. Oke. La mehangkai bai gue ngenenca. Orang yang memperagakan firman itulah yang ditakuti oleh setan. Maka kuakap enda jadi catatan man banta. Berkuasa, powerful itu karena di zaman Tuhan Yesus, kebanyakan orang memperalat Taurat, memperalat firman Tuhan, memperalat, apa ya, edukasi-edukasi si lit pada zamannya untuk menarik orang. Maka lo teta mamang melala kal bas zaman Tuhan Yesus orang memperdagangkan firman Tuhan atau memperdagangkan statement-statement manis untuk mendapatkan keuntungan tertentu, dan itulah yang disebut Yesus sebagai pengajar sesat. Jadi bacin ka kita mon-mon la ngerana, tapi ya peragaken keleng ate. Dan itulah yang powerful, berkuasa, menakjubkan. Bali ras orang tuata, orang tuata kerina rata-rata dahndu, aku bagi nande bapangku, lo ka ia sekolah. Tamat SD ngenca nande ras bapa pe, dia tidak tahu kata-kata mutiara. Lo tehna ilmu parenting. Labo tehna ilmu teknik komunikasi, labo tehna psikologi karakter, la tehna filsafat. Nande bapaku etehna, erbintuas engkelengi anakna, ras bas keleng atena, la pe tehna teorina, asal nande ras bapa ngerana, powerful ku jena. Asal ngerana bapangku ras nandeku, "Ue bapa," ningku. Padahal di sekolah ndauh aku ganjangan asa. Kenapa? Karena dia tidak berbicara dengan ini, tapi dia berbicara dengan segenap jiwanya. Mungkin enda pe jadi PR-ta kang enda kita serayan Tuhan, baik kita pandita, pertua diaken, pengurus PJJ. Mungkin kita punya banyak teori-teori ilmu manajemen. Tapi jika orang tidak melihat bahwa diri kita adalah simbol kehadiran Kristus bagi mereka, maka semua ilmu tidak akan jalan. Tidak akan jalan. Itu bisa dipastikan. Bahkan itu menjadi sarapan setan kita ulihi, menjadi target-target setan kari kita ulihi, karena setan ini suka sekali memperalat orang-orang yang tahu mengutip-ngutip firman Tuhan. Sebab biak setan e. Setan enggo memperagakan dirina sejak kitab Kejadian 3 mengutip-ngutip firman Tuhan untuk kebutuhan tertentu. Hati-hati kita sede. Enda perlu kita metenget. Seh maka labo termasuki iblis Tuhan, karena Tuhan memperagakan kasih sayang, sementara si iblis hanya memperalat hal-hal tertentu. Oke, lit hal kedua si menarik i jenda. Keleng ate Tuhan itu unik dalam konteks enda. Waktu Yesus ngajar, lit kalak seluk, kalak seluk ya. Kalak seluk enda labo sempat ertoto pe man Tuhan, "Pulahi aku Tuhan," nina, tidak. Dia sedang 100% dikuasai oleh iblis. Aku menarikna kuakap, keleng ate Dibata si kena ndai. Padahal si kena ndai la sempat ertoto pe, la sempat mindo penampat Tuhan, la sempat mindo pengalemi dosa pe, la ka sempat muat ukur Yesus pe. Luar biasa Tuhan enda, aku kuidah bas konteks enda. Tuhan itu mencintai orang yang kalaupun sedang dalam kondisi tidak paham siapa dirinya, la tehna dalan robah pe, la tehna dalan reh ndahi Dibata pe. Ia sedang seluk bage, em konteks bacaan enda. Dan itu pun jadi target kasih Tuhan. Kira-kira ada nggak kasih sebesar ini dalam kehidupan kita? Yesus mencintai mereka yang tidak paham tentang Yesus. Yesus memberi pembebasan bagi mereka yang tidak meminta pembebasan pada Yesus. Atau Yesus ia butuh, maka Tuhan melepaskan dia. Begitu saja. Enda me sada keluarbiasaan Dibatanta. Seh maka mon-mon kelepasan dari setan bukan karena memang kepintaran-pintaran kita ngatur-ngatur uga muat ukur Tuhan dan sebagainya. Karena Tuhan mutlak punya cinta, tanpa sadar kalak si setan ndai Tuhan sedang bekerja untuk dirinya. Pertanyaanta gundari, apakah kita mau membawa kebaikan bagi mereka yang tidak meminta kebaikan dari kita? Nggit nge kam maba kiniulin man teman si la tehna encibalken bana man bandu? Nggit nge kam ngkelengi pasangan si la tehna muat ukurndu? Nggit nge kam ngkelengi anakta si mungkin la tehna muat ukurna nde bapana? Itu yang sedang terperagakan dalam teks ini. Yesus melepaskan mereka yang kesetanan, yang tidak meminta pembebasan. Luar biasa Tuhanta. Adi tek kam Tuhan kerjaken e, adi la kam tek usur-usur. Begitu saja. Kedua, kita membaca kitab Mazmur. Bagaimana pemazmur lepas dari malapetaka. Ebat kal pengalaman pemazmur enda, adi metenget ndai kita bacasa. Pemazmur enda kan memiliki banyak pergumulan ya, mulai ayak-ayak Raja Saul, dia menderita di padang gurun, kurang makan, kurang proteksi, kurang teman, dan tah kurang kai deba. Tiba-tiba pemazmur berkata, "Pujilah Tuhan." Ih, enda pe setengah adon kang ende. Sanga ersoal e ka kak muji Tuhan. Lo sembarang jelma banci muji Tuhan sanga ersoal. Kita kalak GBKP reh saja Covid 7 bulan enggo mesera muji Tuhan. Kolekte pe berpengaruh bage. Apalagi muji Tuhan. Kai nge ndia rahasia pemazmur maka banci tengah persoalan ayak-ayak kita me la lit si ngayak-ngayak semasa Covid tadi. Ma paling-paling kurang omsetndu ma. Kurang omset ya, kurang banci ndarat. Daud ayak-ayak, apa, raja ikut ras Paspampresna, ras kerina tenterana ngayak-ngayak asa kiam ku deleng-deleng, di mana tidak ada keamanan, rumah, tenda, tempat tidur, apapun tidak ada. Bu, ini bukan pengurangan omset, ini pertaruhan nyawa. Di tengah persoalan sededam, puji Tuhan. Ntah aku pe lo dorak kal bagenda ateku, e maka mamang ateku ngenen pemazmur enda. Gua kal nge otakndu e Raja Daud ateku. Ini pasti bukan orang biasa ini, ini jenius ini. Di tengah masa-masa sulit enda, ternyata dia muji Tuhan. Apa rahasianya? Mari kita lihat. Pemazmur dalam pergumulan berat melihat kebaikan Tuhan. Fokuskenna matana kepada apa yang baik, kalaupun mungkin yang sedang terjadi itu tidak baik. Salah sada power atau tenaga untuk menjalani semua pergumulan hidup adalah fokus pada apa yang baik, kalaupun mungkin ada yang tidak baik. Bukankah itu yang dikerjakan Yesus? Lit je setan, tapi ia fokus man anakna si man pulahen ndai. Lang lit nge je bage, bage. Lit nge je kekurangan. Mungkin dalam diri kita ini juga banyak sekali kekurangan, tapi Yesus fokus uga ngkelengi kita seh mekap. Itulah identitas Tuhan. Identitas Tuhan itu jangan-jangan yang menjadi power bagi pemazmur. Seh maka ayak-ayak Raja Saul pe ia. Kai pe jadi nina pemazmur, "Kuidah Tuhan." Salah sada mungkin pergumulenta kalak Karo maka mesui usur takalta e me. Mbuesa keri waktuta nginget-nginget si la ateta bage. Mbuesa keri waktuta nginget-nginget si la siakap tengteng. Tapi berjuang untuk melihat kebaikan di antara keburukan, pekerjaan berat kal e. Dan apa boleh buat, hanya orang jenis ini yang menang. Tidak ada pilihan lain. Pemazmur berkata, hanya orang yang melihat kebaikan di tengah keburukan, satu-satunya yang akan melewati tantangan. Tapi mereka yang fokus pada keburukan hanya akan dihajar oleh matanya sendiri. Aku ertoto aku usur, Tuhan bere sitik matandu jadi matangku ningku. Sebab mataku enda lemah kal. Mataku enda lemah kal. Mesukah kal mataku enda natap si mejin-mejin. Mesukah kal mataku enda ngenen si la pas. Mata Tuhan ca ngasup ngaloken keterbatasan, adi matangku lang. E maka tah perlu nge sipindo mata Tuhan. Gelah ngasup matanta enda natap kekurangan pasangan. Natap. E gia kusungkun kam lebe song leader ujung ajena. Kam ngasup nge matandu natap jelma si la bagi ukur? Lemah sa matata me. Matata enda KW10 bage, la ori. Kai pe tatapna erbanca mesui si mada mata bage. Cupingta enda pe KW bage. Kai pe begina erbanca sakit si mada cuping. E maka cuping Yesus ca mantap, kai pe begina tahan bage. Ia ori cupingna. Ori cupingta enda KW. Teknik ngetessa cuping mantap tah lang pagi, adi pagi kai pe begindu sehat kam banna, berarti cupingndu mantap. Tapi di kai pe pagi begindu erbanca ku das ku teruh banna tensindu, ntah kuang ende, merugi bage cuping, ruur kai leket-leket jena di erbanca pinakit kai pe. Kam lit kang jenda matandu kai pe tatapna naik banna gulandu? Enggo man kadendu mata si bagena, baba-babandu asa mata e. Ganti matandu ena jadi mata Tuhan, gelah ulang keri mata rempet. Matandu ena lemah, mataku enda pe lemah. Pawana kutatap kam bage. Pertawa bang enda pe la mantap. Tek. Pertawandu pe jadi pandangan bangku, padahal ipendu ras biberndu la stereo, la simetris bage. Enggo kin bawaannya dari sana, memang ipen kalak e ras biberna gua kin pe ban la jumpa, tapi di mata si la beres-beres enda natapsa, percirem kalak e pe soal bage. Mbatuk pe teman ngilas ateta, padahal ia TBC-n bage, kuangkakndu. Gulut kalak di longor matena bage lah. Dan Tuhan tidak rusak oleh itu, berarti eman bahanen maksudku. Kita Mamre enggo kam ngasup ngaloken si bebegi dia. Mata kai si babandu paksa enda, enggo kam ngasup natap si la cocok. Adi la kam ngasup berarti mata KW. Adi mata ori dari Tuhan, kai pe tatapna la ia ceda. Sekali ceda nggeluh, ula sempat ita bene ban kai pe si leket bas dirita enda, karena itu tidak membawa kita kepada kedekatan dengan Tuhan. Aku em pertotonku, lang aku pe kena nge ula kerikak nulang. Simbel bas motor simpang ujung aje, selip-selip kalak e, tabrakna spion e dahndu, gara denga kang cupingku. Berarti ma langa mantap cupingku. Gua maka spion motorku senggol kalak e cupingku megara. Ge. Langa jago cupingku enda mengolah data si bage. Adi cuping Yesus aku yakin aku tahan ia. Kelek soni kalak megang pe mon-mon nembah ateku. Kenapa? Mungkin la tahan cupingku megi klekson. Ngur kai kak ndu pake cuping si bagenda di klekson pe la tahan bage. Aduh, sayang sekali. Jadi nina jenda, "Kuidah kiniulin Tuhan." Kedua, yang menarik di sini, lit sekali telu hal menarik. Kedua, Tuhan selalu mengingatkan kebaikannya. Enda i bas Mazmur ya. Itaruhi Tuhan terus si mehuli, nginget-ngingetkan kita. Persingetina ka, persikin kita. Jadi, keren Tuhan enda. Aku mon-mon ding ka kuajarken teman e la kai robah-robah, mon-mon aku ka surut. Tak lo main e, tiku ka, e kak kelemahenku. Lang adi Tuhan dahndu, "Nako, Nako nina usur pas bagi nande-nande melawen anakna medak. Itah 30 kali ah inget-ingetina, keke nande Karo, emakna ka, tukulken anak e ka isangna, tuh, na ka. Sekali reh ka ia, nako, mama, sayangku, bege, bege, keleng tena, lalap persingetina. Karena memang orang yang penuh cinta itu tidak pernah merasa sakit kalaupun ditolak. Tapi orang-orang yang tidak memiliki cinta akan merasa sakit ketika kurang dipedulikan. Begitulah cara Tuhan. Bagian ketelu si menarik kal kuakap jenda, nina pemasmur. Ipulahina bangsana. Coba cek ndu uruten bahasa enda, keren kal. Ipulahina bangsana. Kenca si e banna perpadanen. Beda kal ras kita manusia. Siban lebe perpadanen maka nggit kita nampati teman. Adi Tuhan enca pulahina maka ia erpadan. Ini agak sama dengan Yesus membebaskan seorang perempuan si itangkap kalak e erlua-lua. Ma pernah begindu sekali cerita tangkap kalak Parisi ras Saduki diberu erlua-lua, cerah nina kalak Parisi, "Uga nindu Tuhan, Yesus, adi nina kalak, nina ajaran Musa benteri sampai mate taruh batu. Uga nindu?" Jebakan yang luar biasa. Adi benteri nina Tuhan, imbangna pemerintah Roma, sebab di Roma waktu itu tidak ada hukum mati. Adi la benteri berarti Yesus adalah pemberontak terhadap hukum Taurat Musa. E maka nina Yesus, "Ise kam la erdosa, e lebe menterisa." Enca lawes kerina jelma si la pang mentersa ndai, nina Yesus man diberu ndai nina, "Lit kang si ngukum kam, bibi?" "Lang, Tuhan." Jawaban Yesus terakhir enda memanis kal. "La kam kutembehi. Berkatlah, ula ban si la ngena ate Dibata." Mari lihat urutan berpikir ini. Pengampunan Tuhan adalah kekuatan bagi orang berdosa untuk merubah diri. Labo enca ia robah maka kelengi Tuhan. Enca alemi Tuhan maka ngasup jelma e robah. Dan itu dilakukan dalam kitab Pemasmur. Pulahina lebe bangsana. Enca pulahina maka erpadan Tuhan, kukelengi kam rasa lalap. Dengan urutan berpikir seperti ini, kai nge enda akapndu tanggung jawabta kita selaku kalak Kristen, selaku orang tua, selaku keluarga, man banta Mamre? Robah nge lebe ndehar ate maka keleng ateta? Ntah keleng ateta e kari jadi modalna robah ku pudi wari? Man bandu kam Moria, robah nge kami Mamre maka atendu jadi Moria? Ntah keleng atendu em kari asam kami berkat pekena lagu kami ku pudi wari? Robah nge anakta e maka sikelengi nande bapa turang senina? Ntah keleng ateta em kari erbanca anakta e robah ku pudi wari? Man bandu perpulungen ni Tuhan, mari kita renungkan ini. Dua teks bacanta. Cinta Tuhan mendahului perubahan. Bukan perubahan yang membuat Tuhan mencintai kita. Dan itulah teologi kita orang Kristen. Itulah yang diajarkan oleh Yesus. Labo erkiteken kam bujur maka kam kukelengi. Tapi nina Paulus, sanga erdosa denga kita enggo mate Kristus guna kita. Itulah perbedaan Kristen dengan agama yang lain. Kristen itu memberi cinta karena cinta akan membawa perubahan. Bukan orang berubah yang kita cintai, tapi cinta kitalah yang akan membawa perubahan. Selamat merubah dunia dengan cara mencintai orang lain. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu si enggo aloken kami i bas kesempaten enda. Luar biasa Kam, Tuhan. La lit idah kami Dibata bage bas doni enda. Ikelengindu kami ope denga ngasup kami nandai Kam. Ipulahindu kami bas gemgemen si Iblis, ope denga ngasup kami mindo ipulahi. Ibereken Kam kami keselamaten, ope denga ngasup kami nelamatken diri. Ipulahindu kami arah malapetaka, ope denga kami beluh mindo alu payo ku adepenndu. Bujur Tuhan, Kam ngenca Dibata si bage tandai kami doni enda. E maka Bapa, jadilah bage man kami, perpulungenndu kalak GBKP. Pegejapken man kami, Tuhan, keleng atendu e, amin gia i tengah masa Covid enda. La teh kami kai belas-belas man belasenken man bandu, Tuhan. Banci jadi la teh kami Kai nge enda pilihen ranan maka tepat melasken perukuren ras penderitan kami man bandu. Morah ate pusuh kami wari enda, o Tuhan. Idah kami, ipulahi Kam kalak setanen ope denga ia ertoto. IpulahiNdu Raja Daud, ope denga Daud beluh muat ukurndu. Bagem Bapa, kelengi kal GBKP enda la gia kami beluh muat ukurndu. Kelengi kal kegeluhen keluarga kami, lenga gia kami tengteng ras payo i adep-adepenNdu. Enda me pemindon pusuh kami, Tuhan. Reh kami bandu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si enggo ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh masana kita nehken persembahen patan bujurta man Tuhan. Kata Dibata i bas Roma 12 ayat 1 nina, "Endeskenlah geluhndu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Sanga kita nehken persembahen, mari ras kita rende muji Tuhan. Kami. Tuhan, mari sipersada pusuhta i bas pertoton sapaat. Ikataken kami bujur melala bandu Tuhan i bas keleng atendu si la erngadi-ngadi, njagai kegeluhen kami i bas perdalanen geluh kami, mentasi wari-wari si dem alu perbeben. Bapa si ni Surga, i bas keriahen kami wari enda enggo sehken kami persembahen kami, Tuhan, jadi tanda riah ukur kami i bas keleng atendu. E me asam berkat kami ndalani wari-wari kami, o Bapa, sebab igejap kami maka kebeluhen kami, kepentaren kami terbatas kal i bas ndalani kegeluhen enda. Bapa si ni Surga, pemindon kami gelah tetap pa ijagaindu kami, teguhndu kami ulihi, persingeti kami ulihi gelah la kami pernah lupa nandangi keleng atendu. Taruhi kerina inget-ingeten si payo, taruhi kerina inget-ingeten mehuli, bagi kerina si mehuli itaruhken Kam man bangsa Israel jadi inget-ingetenna. Gelah Bapa, banci italuken kami kerina ka inget-ingeten si la payo ras kondisi-kondisi si paksana ndemi kegeluhen kami bas masa-masa Covid enda. Ertoto kami, Bapa, i bas kesempaten enda nandangi kerina serayandu, pertua diaken, pengurus PJJ ras kategorial. Bereken kam ia kesehaten, bereken kam ia gegeh, bereken kam ia tetap pusuh si ergiah-giah lako ndarami dalan nehken keleng atendu. Man perpulungen GBKP, erkiteken Bapa icubaken kami bas GBKP enda ndahiken dahin Jetrok System, 10 kami ndahi perpulungen, 10 jabu jadi kepkepen kami. Eteh kami enda pekerjaan berat kal, o Tuhan, e maka butuh kami gegeh, penampat si rehna bas Kam nari. Gelah i sela-sela kesibuken ras kelatihen, i tengah-tengah tantangen ras kebiaren, banci denga idarami kami dalan nehken keleng atendu man teman-teman kami. Bentengi Kam kami kerina anak-anakndu si erdahinndu, arah malapetaka si lit enda gelah banci Bapa tetap kami mejuah-juah sehat. Pasu-pasundu kerina perserayanndu pandita ras kerina keluarga, o Tuhan. Tambahi Kam usur gegeh kami si rehna bas Kam nari. Kuhi kerina serayandu alu kepentaren ras kerina semangat-semangat si mbaru, gelah Bapa banci ka kami raduken ras perpulungenndu, jadi keluarga, jadi teman ndalani perbeben kegeluhen enda. Bapa si ni Surga, ertoto kami bas kesempaten enda, i tengah-tengah kesuliten, bereken kami tetap kepentaren, kesehaten, gelah banci ipakeken kami wari-wari, banci kami erdahin, banci kami ndahiken tugas tanggung jawab kami, subuk si i kantor bage pe si i juma, si i tiga, si ngalur-ngalur pasar si nggedang, si i rumah sakit, si i aparat keamanan ntah ja deba. Bere maka arah pendahin kami, o Tuhan, tetap datken kami keriahen, sebab ieteh kami e jadi persembahen kami man Tuhan, sekaligus dalan kami maba kiniulin ka ku bas masyarakat ras gerejandu. Pasu-pasundu kerina usaha ras pendahin kami, o Tuhan, simparlah rejeki kami, gelah lit lalap dalan kami nehken tanggung jawab man keluarga, man kade-kade, bage pe man Tuhan. Bapa si ni Surga, itotoken kami pe maka mulai bas minggu enda, selama piga-piga minggu ke depan kami memasuki minggu-minggu Pasion, minggu-minggu penderitaan Tuhan Yesus. Ajari kami, Tuhan, gelah erlajar kami arah Kam, si nggit ndalani kiniseran i bas nehken keleng ate man jelma i doni enda. I bas masa-masa enda, banci jadi Bapa, erkiteken pergumulan bangsa, pergumulan doni, melala jelma mbiar atau berjuang melindungi diri. Tapi justru bas kesempaten enda me idilo Kam kami, gelah engkelengi kalak si deban, sebab eteh kami maka engkelengi adalah kekuatan si erbahanca kami megegeh ndalani wari-wari kami. Pasu-pasundu pe kekelengen kami kerina, perpulungen GBKP Simpang Ujung Aji, si jadi jabu kundulen i bas kebaktin GBKP sekali enda, BPMR kami, ras teman-teman kami si enggo nikapken ruangen enda, pandita kami, Bang Musa Ginting mergana, raduken kerina perpulungen, ituahi pasu-pasu Kam gelah kesangapen, kejuah-juahen, kesehaten, kinirsadan ukur ras keriahen jadi sikerajangenna kerinana. Bagem Bapa, iujungi kami kebaktin enda, Erpengendes kami bandu, gedang-gedang wari enda sehat-sehatlah kami kerina. Reh kami bandu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, seh kita ku bas perpadanen man Dibata, asa bacina mari ras kita teris. Enda me undang-undang Tuhan. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, ras asa gegehndu lit. Si peduaken bali ras si ndai e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. Erpadan aku, Tuhan, kukelengi me Kam, lebihen asangken kai pe bas doni enda, kukelengi me Kam, arah engkelengi temanku manusia. Mari sipuji Tuhan, i bas kita enggo erpadan gelah reh gegehna perpadanta. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bengketilah kegeluhenndu, saksikenlah man kerina jelma, maka kita enda anak-anak Dibata, jenari jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Kekelengenku la ersibar ngarak-ngarak kam. Kukawali kam, kupegegehi ras kupasu-pasu guna ndalanken si ngena ateku. Aku me si njamin ras nikapken keperlunndu. La kam kekurangen, janah tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Pujilah Tuhan si Badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias atena.